Judul Pasar Setan, Suara Ramai dari Dunia Lain. Seorang pendaki tersesat di Gunung Salak pada malam hari. Kabut turun tebal, narator berkata dengan suara seram. Tiba-tiba dia mendengar suara ramai, tawa orang, suara ibu-ibu menawar, dan alunan musik gamelan. Narator mengungkapkannya dengan rasa heran. Aneh, gunung ini sepi. Jalur pendakian sudah jauh tertinggal, tapi suara itu semakin dekat. Narator menyampaikan dengan nada misterius, seperti ada pasar malam di dalam hutan.